Depois de tempo, prichiu mi racconto salvi, pasis iam multa da iaroi, sed giuste tiel valoras ausculti le historio, char alie oni povas ĝin forgesi. Historio okazis en Ĉinio. La palaco de la imperiestro estis la plej belega en la mondo. El ĉiuj landoj de la mondo venadis vojaĝantoj en la urbon de la imperiestro kaj admiradis ĝin. La palacon kaj la ĝardenon. Sed kiam ili aŭdis la najtingalon, yes. Ili ĉiuj diradis, tio ĉi tamen estas la plej bona. La vojaĝantoj rakontadis pri tio en libroj. Kaj unu el tiuj libroj unu fojon trafis ankaŭ en la manojn de la imperiestro. Kion ĉi tio povas signifi? La najtigalo? Ĝin mi la tute ne konas. Ĉu ekzistas tia birdo en mia regno kaj en mia propra ĝardeno? Pri tio mi neniam aŭdis, sed mi trovos kaj serĉis ĝin. La cortegestro curadis tra salonoj kaj koridoroj, sed neniu el tiuj, kiun li renkontis, iam ion aŭdis pri la najtingalo. Fine ili trovis malgrandan, malriĉan kuirejan knabineton. Mi permesis vidi, kiel imperiestro manĝas sevi kondukti ĝin al la najtingalo. Post tio ili ĉiuj elmarŝis al la arbaro. Iris, subite bovino komencis bleki. Jen ĝin havas. Estas efektive ekstraordinara, forte, tio bestetas. Ne, tio estas bovinoj, kio blekas. Poste ekkantis kukolo. Belege, mi ĝin aŭdis, kaj tiu ĉi sonas ĝuste kiel malgranda sonoritelo de preĝejo. Ne, tio estas kukoloj. Sed nun mi pensas, mi baldaŭ ĝin aŭdos. Jen ĝi estas. Tio ordinaro ĝi estas. Mi eĉ ne monis, ke ĝi estas televizor. Kaj esti fariĝis per tio, ke vidas tiom multe pli granda persono. Najtingaleto, mia plej moŝta kaj plej favorbora imperiestro deziras, ke vi kantu antaŭ li. Kun tre granda plezuro. Mia bonega, ĉarme galo. Mi havas la grandan plezuron inviti vin kaj tiu vespere al la klasa festo. En la palaco ĉiu estis en festa parado. Meze de la grandega halo sidis imperiestro. Ĉiuj rigardis la malgrandan grizan birdeton, al kiu la imperiestro faradis kapmovojn. La najtingalo kantis tiel ĉarme, ke ĉe la imperiestro aperis larmoj en la okuloj.
La tingalo cantis pli bele, kai gia cantado iris profunde en la coron. Manco, Luis, Robert, dal puro de Investro. Это sta plei grande tesoro per me. Dios dias, che mi se sudice recupicita. Esse decidite che gi restu nun en la cortego, havus sian propran cagion, kai giu la liberetson du foie en la tago, kai unu foion en la nocto fari per promenon en la libera aero. Unu tagon oni alportis al la imperiestro grandan keston, sur kiu estis skribita Nightingale. Gi estis malgranda artefarita Nightingale, kiu estis kvazaŭ simila al la viva, sed estis garnita per diamantoj, rubinoj kaj safiroj. Tridek foje ĝi kantis saman kanton, kaj tamen ne laciĝis. La homoj volonte ĝin aŭdas denove de la komenco, sed la imperiestro decidis, ke la viva Nightingalo devas ion kanti. Sed kie ĝi estis? Neniu rimarkis, ke ĝi elflugis tra la fenestro for al siaj verdaj arbaroj. La artefarita birdo havis sian lokon sur silka kuseno senpere apud la lito de la imperiestro. Pasis 5 jaroj. Pasis. Ĉiuj ŝatis sian imperiestron, sed subite li estis malsana, kaj oni diris, ke li ne povas plu vivi. La popolo staras ekstere sur la strato kaj demandis la kortegestron, kaj maljuna imperiestro restis sola. Lin vizitis liajn bonajn kaj malbonajn farojn, kion li faris dum sia vivo. Ĉu vi volas ĉi tio? Ĉu vi volas ĉi tio? Ĉu vi volas ĉi tio? Chiama, ora verdetto, canto tu, canto. Mi donis al vi oron kaj juveloj, canto tu, canto. Sed la birdo silentis, ĉar estis neniu por ĝin streĉtordi, kaj sen tio ĝi ne kantis. Sed jen subite ĝuste apud la fenestro eksonis plej bela kantado. Estis viva Nightingalo. Ĝi venis de la malgranda branĉo por kanti al la imperiestro, kaj ĝia kanto atingis koron de la imperiestro, kaj ĝi ekvidis.